Küxü lakhi mütsü tsala lakhi lo tuloqu lakhi no palo kivishi hula hila ilhe eno alephe. Ikemu alhache lakhi ye alu lono ati loti lakhi kimiki beno pa kilo kikegha. Tuloqu no pi, O alhache, chukepu kupukuno shi akeloghi no ye keu kimighi shi ati pekütsü ani kea? Igheno igholo zügha shi ili alo. Alhache no khochile, Iye, itehi chukepu kupukuno shi ani ke. Ikemu süsü eno tuqutusho lo ye, ningu ye chukepu khumu phulumove nani. Tighenguno niye ithulu akeghi lo kilono ati pekütsü suwo ikiloghi ani ke. Tishi tipiveno alhache ye ngomo no vecheo mla auve. Ikemu tuloqu ye zügha shini ye süsü uve. Kuchou no kughou süsü eno tuqoghi lo ki ighive keno, alhache noqo ye achuqupu kike pu akeu chughi auve. Ikemu tuloqu ye chukepu khumu kühaveno, müsüthikeu lono kükha thive. Ninguno alhache eno tuloqu ghili kümsü juni. Alhache ye keu toi alo kütsü kea? Ighinikeu tsala lo aveksa shimoni keghenguno ado akelono kuto kughoi kutope xike. Tihu toi timi khuno ithulu akeghi lo kilono pekike mokeno, tipau no ye shunuksa gholo ki ighikelo avesa vecheni. Alhou no kükümgha ningu tsükeu lo akipichi shimono, ado akelono ighinikeu tsala ghenguno kutope ximasa. Tishanguno akhü mukhomiye ve mono, ninguno lunishi eno avepushi akeu ithulu nani. Tighenguno alhache toi alokütsü shi mla masai. Akipichimi ye khilemu azu hamlai. Ningu alhache no kishi azükini eno alokütsü shi acheni keno, tihu toi shini nolo, eno Alhou no kümghatsü akeu meghiluni nolo.